Arkadaşlar Tekno'dan herkese merhaba. Bugün gördüğünüz gibi acayip bir yoğunluk var ve bu scooterlar tamir için bekliyor. Kullanıcılardan onay geldiği zaman tamire ustalarımız başlayacak. Görmüş olduğunuz gibi bir tane tamir burada yapılıyor. Burada anakart tamiri yapılıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Hangi sorunla geldi bu? Sıvı temas. Evet, sıvı temasında ne yapıyorduk? Anakarta müdahale ediyorduk, değil mi? Oksitlenmeye bakıyorduk. Evet, içerisindeki diyotlar değişiyor. Evet, içerisindeki diyotlar değişiyor. Evet arkadaşlar, sizlerin de bu gibi scooter problemleri varsa Teknova'ya bekleriz.